ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze mu makuru yo kuri wa munani mu kakaro 2025 nayo akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Kuruno wa munani mu kakaro niho ikibazo ca leta giha uburenganzira abanyeshure barangije amashure yisumbuye baja muri kaminuza catangura kandi kikaba kiriko kigenda neza mu bice bitandukanye bigize igisagara ca Bujumbura. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye atera kamo abakozi ba leta gukora amasaha 8 ayandi nayo bakayakoresha mu bikorwa byo kwiyungunganya kuko ngo akazi ka leta kadashobora gutunga umukozi wa leta. Nayo ngo babura amatare bashasha hamwe n'abanyamabanga nshingwa bikorwa b'amakomine bakwiye kubandanya bakora ku neza y'igihugu n'abene gihugu kuko akazi ari umuhamagaro udasanzwe wo kwitangira igihugu. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. Mu buhinga bw'ivyuma nkabandiko mfashwa na Kevin Sindayihebura nayo Fleury Bernice ahishakiye akabarije ngira ndabashikirize ano makuru. Nkuko nari mpejeje kubibabwira mu ngingo nkuru zano makuru kuruno wa munani mu kakaro niho kibazo ca leta giha uburenganzira abanyeshure barangije amashure yisumbuye baja muri kaminuza catanguye kandi kiriko kigenda neza mu bice bitandukanye bigize igisagara ca Bujumbura vyakorewemwo. Ico kibazo aho bagenzi bacu bagiye baraca. Abanyeshure bitavye bose na bamwe bita aba autodidacte nabo nyene bakoze ico kibazo. Ico kibazo kikaba catanguye inyuma y'isaha 3 mu gihe ku rutonde bategerezwa gutangura isaha 2. Idonido na mugenzi wacu Nobel Nahayo. Muri ivyo bibanza twagendeyemwo nko kuri lycée Notre Dame de Rohero hakoreye abanyeshure 171 bose hamwe ni mu gihe hari hitezwe abanyeshure 169 bari banditse ku rutonde. Abo bandi babiri bakaba rabongewemwo kuko basanze umugwi ujenje gutunganya ico kibazo warabasimbye. Ikibazo kikaba catanguye isaha 3:20 abanyeshure bose bakaba ariho bari akaba tanumwe yacerewe canke ngasibe. Kuri iryo shure kandi hakoreye amashure yose hamwe ana ari mu bisata bitandukanye bishika kuri 6 arivyo biochimie et sciences de la terre, assainissement, langue, laboratoire informatique de télécommunication hamwe na informatique de gestion. Nayo kuri lycée Sepebu hakoreye amashure 5 gitigiri c'abanyeshure bose bahakoreye bitavye nahone nta numwe yigeza siba canke ngo aceregwe kiretse umunyeshure umwe ngo tashoboye kumara inyigisho uwo nawe ngo akaba atarakwije amategeko. Eka mbere no kuri lycée Direct Tanganyika yabi ya mbere canke ya kabiri ico kibazo abanyeshure bacitavye bose hamwe bangana n'amajana 294. Kuri iryo shure kandi hakaba hiyongereyemwo n'abanyeshure bari bayobewe mu mwaka uheze bita aba autodidacte. Irindi shure twagendeye ni lycée Technique Kamenge, iyo nayo yakoreyemwo abanyeshure bangana n'igihumbi n'amajana 290. Muri abo bose ngo basivye ngo ni 5 bonyene. Kuri iryo shure kandi ngo hakoreye amashure menshi ugereranije no kuyandi mashure yakiriye ibibazo vya leta. Mumenya ko ico kibazo ca leta giha uburenganzira abanyeshure kubandanya ivyigwa vya kaminuza gisanzwe gitegekanijwe mu minsi 3 guhera kuri uno munsi kugera ku munsi wa 4. Nobel Nahayo reka tugushimire. Akazi ka leta konyene ngo ntigashobora gutunga umukozi wa leta bivugwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye aho atera kamo abakozi ba leta gukora amasaha 8 ayandi nayo bakayakoresha mu bikorwa byo kwiyungunganya. Yabishikirije ku munsi wa mbere uheze aho ari kumwe n'umutambukanyi wiwe bari bahejeje kwimbura amatoni y'ibiraya ari hagati ya 40 na 50 muri zone Bugarama muri komine Muramvya. Tegayompi Evariste Ndayishimiye. Azovuga ngo nzotungwa na service, ngo nzoba umushoferi, ngo nzoba umunyezamu, ngo nzoba umuplano, nzoba mwarimu, nzoba muganga. Amenye yuko ni umuntu wo kubaho ku munsi. So umuntu ashobora kuronka itunga azokoresha ejo. Nico ituma nasavye nti nabo bari muri ibwo buzi nibakora ayo masaha 8 ayandi 8 bace bakora ivyabo hama 8 nayo bashake baryame. Mwumvise ko ndahagabuyemo 3 munsi n'amasaha 28. Fata ukore 8 ukore muri leta, 8 ukore ivyawe, 8 uryame.
bose bama bambwira ngo urumva ngo kurima birahomvya birahomvya nyene mugabo ntiuze wigera ucika inkokora kw'isi uzokwa muhura n'ibikugora wawundi ati komeza inzira watanguye ntucige intege kuko imana yaguhaye ubwo bwenge ikaguha inkomezi niyo mana izi n'ingene uzoroka kandi utarusha ukazoronka ibintu utarushe ntuzovuge yuko ufise ukazoronka itunga utarushe ruba n'umuyaga ufise nico gituma rero ubonye igize ingorane ntucike intege ku burimyi rero bimeze neza. Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi babura amatare bashaja baheruka kugenwa ngo bakwiye kubandanya bakora ku neza y'igihugu n'iy'abanyagihugu ivyo bivugwa na Martin Teretse umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano mu nama yagiranye nabo kuri uyu wa ndwi mu Kakaro 2025 hamwe n'abanyamabanga nshingwa bikorwa ba komine. Martin Teretse ahamagarira abo babura amatari hamwe n'abanyamabanga nshingwa bikorwa gukunda akazi nk'umuhamagaro udasanzwe wo kwitangira igihugu n'abene gihugu. Tega yompi Martin Teretse umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu. Ukuvuga umwe wese araba ingene ahari uno munsi intara bagushikirije bijya babahaye ivyo vyiza birimwo vyose bibabere umushinge ibe fondation yanyu kugira ibindi bice biguma bikurikira umugabo cyane ikijanye n'amahoro n'umutekano tidusubira inyuma. Nagomba twibukanye ingingo ya 33 ibwirizwa nimero 1 agakwego ubusa gatanu ryo kuwa 17 ntwarante umwaka wa 2025 bihindura ibwirizwa nimero 1 agakwego ubusa 9 ryo kuwa 13 munyonyo umwaka wa 2020 ritunganya intwaro mu gihugu. Babura amatari mwe bivuga ngo uramatari w'intara niwe aserukira urwego shingwa bikorwa rwa leta mu ntara akaba ariwe atwara akongera akaba n'umuhuzabikorwa w'ubuzi bwose bwa leta burangurirwa mu ntara arongoye ukora ibikorwa bishingwa n'ubushikiranganje bukukira. Nagomba ndabibutse kugira kandi ko amabanga abarindiriye atari akazi. Abanyamabanga nshingwa bikorwa babura amatari amabanga abarindiriye sakazi mugabo ni umuhamagaro udasanzwe mu kwitangira igihugu n'abene igihugu n'iterambere ryacu. Twinjiye muri bishasha kandi mutanguranye navyo tubiteze ko byinshi intango n'ivyo yama igora ariko nta nkeka ko ubwira bwanyu ubukerebutsi ubwitonzi ubumenyi n'ubushishozi byanyu bizotuma igihugu gishika atankeka ku mahangiro cihaye. Abarundi batwiteze ko byinshi byo bemerewe by'impinduka bijanye no gushira mu ngiro imbona kazoza nimwe mugiye kubihagararira mu ntara mu makomine. Martin Teretse umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu. Mu gisata c'uburimyi naho abarimyi b'ikawa ngo bagiye kuzoza barahembwa hakoreshejwe telefone ngendanwa zabo canke amakonte hamwe n'amashirahamwe yo kuziganya. Bivugwa n'umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe guteza imbere igitegwa c'ikawa Odeka mu birori byo gutanguza icese igikorwa cyo gusigurira abarimyi b'ikawa iyo ntunganyo nshasha. Oscar Uwikunda avuga ko iyo ntunganyo nshasha yo guhemba abarimyi ije kuborohereza kuko izotuma amafaranga yabo bayaronka kare. Ino nkuru tuyibaze mugenzi wacu Patrick Irakoze. Muri ivyo birori vyabereye muri komine Giheta mu ntara ya Gitega, umuyobozi mukuru w'ikigo Odeka avuga ko mu ntumbero yo korohereza abarimyi b'ikawa bagiye kuzoza barahembwa hakoreshejwe telefone ngendanwa zabo ku makonte iyo mu mabanki canke mu mashirahamwe yo kuziganya no kugurana. Oscar Uwikunda avuga ko iyo ntunganyo nshasha yo guhemba abarimyi b'ikawa izotuma amafaranga yabo bayaronka ku gihe, ni mu gihe ngo vyahora bifata amezi menshi kugira ngo bashobore kuronka agashahara kabo. Uwo muyobozi kandi amenyesha ko ababika canke ababikura amafaranga yabo hakoreshejwe uburyo bwa Lumikash, Ecocash canke izindi batazorinda kubakata kubera
kubera ko leta yabongereyeko. Ubwo buhinga kandi ngo buzotuma mu mwaka umurimyi yiyandikishije neza mu buryo bwiza, bizotuma n'inyuma y'indwi zibiri aronswa agahembo kiwe. Oscar Wikunda asaba abarimyi gukorera neza ikawa n'ibyangombwa byaje byose, aho akavuga nk'ifumbire ikwiye eka n'ibindi, kugira ngo n'igiciro c'ikawa gishobore kuduzwa, kuko ngo uruhara rw'umurimyi n'intangere mwiduzwa ry'iciro ry'ikawa. Mwumenya ko igiciro c'ikawa giheruka kuduzwa mu nama Ganji yakoranye ku igenekerezo rya ndwi Rusama 2025. Iyo nama yari yabereye mu ntara ya Gitega, ihagarikiwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca. Kikaba ico giciro cadugijwe kiva ku mafaranga 1380 kija ku mafaranga 2800 vy'amarundi. Ano makuru mukaba muriko murayakurikirana ku isamirizi Black FM ku bice 94 n'ibice 9, mukaba kandi muriko mwongera munayakurikirana ikibiriraho kuri Facebook ku rubuga rwa Black Media. Mwishira hamwe ryo gutumatumanako amakuru Lumitel bavuga ko ritadugije imitekero y'amamega ya internet, kimwe gusa barahinduye imitekero kugira ngo bashobore kuronka amamega ku giciro gitoya. Boniface Nduwimana icegera cujejwe gutanga amakuru mwishira hamwe Lumitel avuga ko atacahindutse uretse gushaka korohereza abakiriya babo. Tega yompi Boniface Nduwimana icegera cujejwe gutanga amakuru mwishira hamwe Lumitel. Igiherutse gukorwa ku bijanye n'imitekero ya internet muri Lumitel ni ukuntu imitekero isanzwe itonze. Iyo umunywanyi ashaka gushiramo umutekero hajya afyonda akanyenyeri 150 akadirisha, hanyuma agacabona urutonde rw'imitekero ya internet. Twiyumviriye gushiraho imitekero ya internet ishobora kuba itanga amamega menshi ku giciro gitoya. Nivyo vyatumye rero duhindura urwo rutonde kugira ngo twereke abanywanyi iyo mitekero izimbutse kandi itanga amamega menshi, mu ntumbero yo kugabanya kumbure iyo myidogo y'abanywanyi bacu babona ko kumbure amamega ari make. Tubandanya turonka imyidogo y'abanywanyi bacu bavuga yuko amamega ari make, natwe twarabishizeho. Tuvuga tuti kumbure ni kubera iyo mitekero itaboneka vyoroshe, iri kure, abanywanyi ntibayishikira vyoroshe. Ari nayo mpamvu rero twiyumviriye guhindura urutonde rw'ingenezi ya mamega atonze, novuga nk'imitekero itonze. Dufata iyo mitekero izimbutse tuyishira ubwa mbere, hama iyindi turayikurikizaho. Ari nayo mpamvu rero kumbure abavyutse basanga bitagitonze uko vyahora bitonze, biyumviriye ngo imitekero yahoraho ngo yavuyeho. Habanamba nta mutekero n'umwe nta mutekero n'umwe wahagaze, nta n'amamega yagabanijwe, nta nayongerejwe, nta kintu na kimwe kindi cyahindutse uretse kubereka iyo mitekero izimbutse ndetse itanga amamega menshi, tukabishira ku ntango aho umunywanyi ashikira. N'abanywanyi bashaka kubandanya bakoresha imitekero yarisanzwe ihari barashobora kuyironka, bakutyonza akanyenyeri 150 akadirisha, baraheza bakabona ahanditse ngo bouquet normal. Umwana w'umunyamwema yavutse avukana ingorane zo kutabona neza kubera afise ubukene bw'icunyunyu bita melanine mu rurimi rw'igifaransa. Bivugwa na Anisette Bangirinama arongoye ishirahamwe ry'abanyamwema mu Burundi. Anisette agasaba abarezi mu mashure ko igihe cyose bazobona umunyeshure w'umunyamwema ko bategerezwa kumwicarika imbere kugira ngo ashobore gukurikirana neza ivyigwa nk'abandi bana. Tega yompi Anisette Bangirinama. Murazi ko ishure ariyo mushiga w'iterambere. Umunyamwema arinda avuka abafite ingorane zo kutabona ziba zivuye kubera afise cya cunyunyu gice bita melanine mu Gifaransa, kimutuma ijisho ryiwe riguma hamwe kugira ashobore kubona neza. Ukimubona uzobuzi ko ateza gufashwa agiye ku ishuri. Ico dukora umuvyeyi wiwe abanyigishijwe nyera tuvugana na mwigisha ko uyo mwana agenda n'ubunyamwema byanka bikunda abwirizwa kwicara imbere. Mwigisha umuvyeyi ateza kuronka umwana na mwigisha kugira bamufashe. Mu gihe rero amaze kwiga mu mwaka wa mbere wa kabiri ko ho biga ivyigwa bavuga
ku munwa wagenda mu wa gatatu natwe batangura kuyimura bica bisaba rero ko mwigisha uko mwana yunguruzwa ugenda gusigurira mwigisha w'irindi shure ashitsemwo ikibazo afise kugira nihagera twa tubazo amwandikire ku rupapuro kugira akora ikibazo mu buryo bworoshe nk'abandi ubwabo banditse ku kibaho barabona mwigisha ashitse akandika akabazo gacaza inyuma arindira ko agira kronometre avuga ati harageze ko mushira hasi mugera umuvyeyi yagiye kubisigura n'umwana utanguye gukora akabisigurira mwigisha ageze mu wa gatanu mu wa gatandatu mu windi umwana nawe nyine ubwiwe aba yaramaze kwigishwa ingene abwirizwa gukorana n'abigisha kugira bikunde ko akurikije rero ngaha rero mwigisha azobaza ko akabazo kageze abwirizwa kumwandikira kugira akore mu buryo kugira uwo mwana abone ko ariko araherekezwa n'ishira hamwe ariko araherekezwa n'umuvyeyi wiwe kandi aherekezwa n'umwigisha we abantu bacakeneye inyigisho kugira bumve ko umunyamwema akwiye gukingirwa kuva muhira kw'ishuri. Muyavugwa mu makungu naho abantu barenga 10 nibo bishwe mu myerekano yabaye ejo mu gihugu ca Kenya nayo 567 barahagarikwa nkuko vyemezwa n'igipolisi ca Kenya. Iyo myerekano yari yo kwibuka imyaka 35 iheze habaye imyerekano y'agakura yiswe Sabasaba yabaye kwigenekerezo rya ndwi mu Kakaro 1990 yatumye ico gihugu cinjira muri demokrasi y'imigambwe myinshi. Ino nkuru tuyikesha urubuga rw'iradio y'abafaransa RFI tukayisomerwa na mugenzi wacu Patrick Irakoze. Muri iyo myirekano yo kuruno wa ndwi mu Kakaro harejo ku munsi wa mbere abantu barenga 10 nibo bishwe muri iyo myirekano nayo 567 barahagarikwa nkuko bitangazwa n'igipolisi. Igipolisi ica Kenya cararashe abari muri iyo myirekano. Imbere yaho Dr. Ahon Sikuku umuganga wo ku bitaro vya Eagle Nursing Home ikingemi mu micungararo ya Nairobi akaba yamenyesheje iradio y'abafaransa RFI ko hari ibiziga bibiri by'abazize ibikomere by'amasasu byashikanywe muri ivyo bitaro. Yavuze ko abantu amajana bari mu myiyerekano bari bakoraniye hanze y'ibitaro vyiwe basaba gutwara ivyo biziga. Iyo myiyerekano kandi yari yo kwibuka imyaka 35 irangiye habayeho imyiyerekano y'agakura yiswe Sababa yabaye ku itariki ya ndwi kwezi kwa Mukakaro umwaka w'1990 n'imyiyerekano yatumye Kenya yinjira mu ntwaro ya demokrasi y'imigambwe myinshi. Kuva mu gaturuturu keje ko kuwa mbere abajejwe umutekano barugaye amabarabara yose makuru yinjira mu gisagara ca Nairobi. Imbere yuko iyo myiyerekano itangura mu gisagara hagati haragaragara imangazini zari zugaye haboneka gusa igitigiri kinini ica polisi mu mabarabara. Akabari no kuri no nkuru ivugwa mu makungu dusozereko ano makuru. Shimire mwebwe mwese mwariko muradukurikirana. Shimire Kevin Sindayihebura yariko aratuma amajwi abashikira. Flori Bernice ahishakiye akabari je nariko ndabashikiriza ano makuru. Ndabasezere ndabifuriza kugira ibihe vyiza n'isamirizi Black FM. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura.